Hello guys, pini abangke ison alam non along viral o. Laso alamthe ili kachini neng kenangsot. Aphrangsi a video langsenang, anle alam chethan lonang, neli a video paklangpo, non along viral video. Don marli atum nang rong na lon te. Sarpi hala thekere sarpi lo ma. Rong manpi. Nente poma chinine de ma menmen hedi. Na to nang edam mi pu gente. Lo ma ti ma jo. Jo. Phere meme netum te poma se kaphere dang netum he. La hini video nangpaklangpo, chinglit ma chinglit le ma neli nangpaklangpo. La thekere chu along viral a video pen la non along thekere pu koita vret a video amohor nangpaklangpo. Non nanglepo. Nanglepo. Nangle ma. Hala abang ante ne, hala aphan ne sudung apor laso aphan nangklem pitha pu nang kim nang pha. Te pupe de pika nonte. Te pupe pu ante nang papo nonte ne lason akam klem ne ke te nephan thangta nang pupe ne koson klem thekpo nang ta pudun de. Ne ta pudun lo to, ne lason de, oke bikin ta klem thekpo. Nang rubber ide thai, oh. Laso sarpi pen ho laso sarpi kachinglit do ma nanglitum lang-iktha. Masap ta kachinglit ave neli lang ateng pulote. Don marli atum nang rong na lon te. Sarpi hala thekere sarpi lo ma. Rong manpi. Nente poma chinine de ma menmen hedi. Na to nang edam mi pu gente. Lo ma ti ma jo. Jo. Phere meme netum te poma se kaphere dang netum hem si hedi. Koson lo amen chinine. Tum hem si he. Rong manpi asor vek lo hente nang ke. Kalang lo. Ham lo lasi. Pini ante. Thantap bo ne. Don marli atum netum te poma si jo. La thekere sarpi vek lo ma don marli atum. Lapusi bang tap bang ko bela tumi pelo ne theklong hedi. Anke non ne theklong si la-an chinine set le nang vang baret nang ante nang hana tumi pelo nang theklong e. Te pok le hem si nangle rok jo. Tumi da da. Nang mat kaphere ong ha. Kedam ye deme. Konang na to ne si thantap ra so the chinine lo. Thangta chinine. Rong manpi asor tho hajat. Komat tong ne chode lagi netum hedi, chinine dak ma si hedi. Vang lo ma ne thasi nane kedam mi puma amen ta than thekthe. Hajat ta than thekthe ma si dak si vang kham lo lagi jo. Komat rong asarpi ma hajat ma. Nanglitum nangthan vek tha dem, than pachini vek tha la aphan jo. Lalo jo. De don atum. Jo, phere meme jo. La chini bang do ma la aphan jo. Nangthan pachini vek tha de. Phere sarpi vek lo bol nangthan vek tha de, than pachini vek tha de don atum. Rong manpi tang ho, rong bi, nong ke rong manpi asor tho lang kedam mi adim hedi. Chinine det tang ho. Ma lasi hedi ho pu bethe betha si damtap vare si non abang ke hedi jo dak. Nelitum hala ni, neli te pohai ahem si hedi, nangle rok lo jo, dak along si amai ke adim achi than thekthe ke netum than thekthe det lo lasi. Laso video abang ke un-an ke share vek tha de. Laso video abang ke hedi share vek tha. Chinine pin mati di lasi jo poma si netum te kaphere ong lo pom. A video abang nanglitum lang-et lo mati di. Inut asarpi jinso meme an kemanghu lone kapi lone chinine. Nang lone ne lone mo mantuni apor ke ili ta kesarpi sarbura apor ke kemanghu kemangram doji. Setame amonit aphan bang thekthekthe pin pen thekere pu koita angnut tin asarpi buri le thekere keman an kali. Lapen angnut tin amonit le keheno et kali. Hala thekere pu te along ke viral asarpi pen laso sarpi ke masap ta kachinglit ave, masap ta ave. A video neli nang halaso video ta neli nang, jinso se ma nanglitum lason fake video a system ason lo lake chini lo arle pen ibonai pulote lake fake lo mati di, fake video lo mati di. Nanglitum chini lo arle pen thekere pu koita. Emethang Karbi jan emenang masi mane si jor lo lake. Inut asarpi buri an kesarpi jinso se ma nangtum. Bang nangchethan meme do nanglitum nangde kangtang, lam kangtang mane thakdun. Bang nanglitum karju ta lam sam pen le karju ta li. Nangde kangtang man si karju. Nangli nahok le theklong setame, nangli than nangpo nangrong konat lo. Konat ma nangkedamji, arju peme nangpo. Chinine pulote nanglitum drop nang, thondun nang, kerap si pi nang. Nang lapu kali. Me heno alam non matha damde pin pen hedi ekdom nesi chokvek nang, nesi kethek lo pu chematha loklak kajak atum he. Son kali. Karbipi mati di la inut Karbipi jinso se se nanglitum la anasarpi buri ha nanglitum la sangkang chek dun arat. Lapen thekere pu koi pitha arat nanglitum chingjinso se ma. Ahokpet amonit ha nangli pangthek the he. Arong asor han humri the he. Arong amen arju the he. Lapen do mati nanglitum thekthe pute inut bak ha Karbi Anglong jo do, KSA atum do. Halatum han hodai damoi he. Bang ahem pachet pa, pachelepo, thonpo. Nangli deng tangka ave maha ave pu setame. Rong rup akesar atum pen chingki chethan ra parju nai he, konam nangtum arong asar arup kesar do-i bo, halatum aphan pangrum ra arju nai he, parju nai he, lapen laphan ahem pachele aphan bor-i nai he. Lahai le klem noi he. Non ke kopilo nangtum keklem ke thek kere tang ho, pine tang ho, koi tap koi phru. Thek kere lo, ne kali, ne kalang, ne jinso se mainut Karbipi. Emethang Karbi hijan anta la-an pini chelang, inut sarpi buri aphan. Mo nangkesar apor hu nangliphan ta lason nangpu pulote nangli ning ke sono matha pon, nangli ning me-oji ma. Nangli do mesenji ma lason keklem. Lam meme heno no kali, li kelang lang video hodai ma pa viral, hodai ma lam keheno pen keputhat kechokchelo. Lake inut thek kere kali me ni mati. Nanglitum ahem humri tha he. Arong asor aphan humri tha he first information pitha. Nangli contact number chibi ko. Komat asarpi buri ma ne hem si do nangchingthumnon pu lason punon. Mesen pen me-et pen pachonon padonon. Ingsamjin pen chingkinon chethannon. Thang approve avepin, thang chinine pin pen nanglitum thek kere pu koi thapret. Keput thapret, kangchek thapret, jinso se ma nanglitum. Bang kecholonglelo ne, junlonglelo ne. Mate isap silam no ho kai din ke heno o khanjang. Mane mane ke an, hem asor tong kephlung philo ne aso osa atum tong. Mate asopo asopi atum tong. Do mati no ke asomun atum tong. Ne kehondak dam thap pu alam li asomun atum si phlung philo pu alam le ne pudam dali ba nepi atum si phlung sone pulo ma po. Mane osa hem chododun pini ne lason le phlung philo pu le kepudam abang ta kali, ne example si kabujai dam chona. Setame nanglitum matha dam tha inut sarpi buri sar eng sar ru apor. Kemanghu kemangram pen abang kevang. Konat pen arong ne nanglitum ta arju peme nangji pulo arong arup. Lapen alang men akur arju nangji pulo. Nanglitum lahai arjuje si konatsi kedamji kopilo ma lahai arjuje pinsi thek kere thek kere pi kam lo dak kevang ne chinine the nangsi chinipo. Lason ne thakdun nangne mati. Lamsam pen arju nai he, inut sarpi buri la pisi klem theklang. Non ne chongdat chotelo raji apor dari lo an sarpi ke bang manghu mangram pen tong vang ne ma nangchini arong arup humri non. Lapen konat ma arong asor hum aphan humri non chinang thekthe pulote inut bak kethek do-i bo nanglitum arong dai, inut bak kesar do-i bo, latum aphan pangrum dam, latum aphan parju non. Bang chechini atum do-i mati sar eng sar atum arong asor mane kechini abang do-i lahai le klem moi he. Non ne kali li kelang lang thek kere, kali li kelang lang thek kere. Koi tap koi phru ran mo kalidet thek kere kali pulote mo nangliphan lo lake nangnep pu lake nangli thek kere pu pu tap ran nong no jut thap re ke. Lake Facebook use hedi use thek te use mesen, phone ta hedi. Lapen lam ta lam ne ningje thek ser ta ningje mesen, ningje thekthe pute kasiksak do. Lam lo puling le ningje re nang kali. Video lo puling le bonai re nang kali. Lasi nangli laso sarpi aphan jinso se ma. Thek kere kali li ne kalang, thek kere kali lo ne kalang, ne thang approve proman avepin pen thek kere, thek kere pu nangtum koi tap ret he. Pen bang lamsam pen nangtum ingki pute bang lamsam pen nangthakdunpo. Bang kachiphere thulo mene asarpi ke jinso se ma. Het, lason klem tap ret ret sarpi buri aphan jinso angve ma nangphreno ma nangtum. Next video lason jongsi mane sarpi buri ke manghu mangram theklong pulote thek kere ta ho pini ta ho lason koi tap ret. Arong arup le humri non. Lapen ahem le humri non, nangli nangli phone number tame chibi kok nangpachecall nang media alongsi nang ke post pulote monit atum theklongpo arong asor ene bak ke. Pa-share tha puta bang share pu ahem asor nangpachihumri nang puta nangpachihumri nang ladak nanglitum khangcheng thangnat thekthelo sarpi buri arleng ke. Aphrang proof endet tha anle jat la ningje ta ningje non. Mesen bebohar non first ako. Mesen awada dur pen khang non, rakhi non. Mo keheno purilok pute laso ahut le nep non. Nang kethang keheno proof avepin pen le nangtum thek kere pu. Hala inut sarpi chu alom thek kere pu viral ret sarpi pen lake chinglit le pin neli approve nangpaklang nangtum aphan. Laso sarpi buri pen la chimalai mane nangpaklangpo nangtum aphan milai le pin. Ako lake li. Thek kere kali pusi neli bang matha dam kemanghu mangram si lake kedamlo nangtum thek kere koi tap ret. Son mo non aphi matha peme pen le video selam non don atum dei. Mo ke methang Karbi jansi mo ahem asor asomar atum amunpi atum mate chetheklong bote lake nangliphan ke Thedung abisar nang-endet tahai, thekere kali nangtum thekere pu koi thabre ke. Chiri chot pu.